Pablo Puniet, Gísli til varnar en hann losar þetta á Sehab Tabar. Sehab nær nú þessum bolta hér á endanum, gerir þetta ágætlega. Það sé hann að fara fram hjá Hugo, bara skot á þessi er í netinu! Sehab Tabar er búin að koma IBVF yfir! Þetta var bara svo þrumur einskýru, allt er bara skot á marki og boltinn steinleikur inni. Hann heldur áfram að heilla Íraninn Sehab Tabar. Breiðablik nú. Þetta sé Markvason, við sjáum þetta hana. Það er ekki neitt að búist inn, þetta er rólega hautunum. Hann fer rétt fram hjá Andra og svo bara stimplar hann í hotni. Frábært mark. Er þetta óslagjast spurning ekki á Gunnlaug Gunnlaugsson ekki að gera bjöld? Sko, hann stendur það. Mark var nú alltaf að taka nærhóttið í mínu skóla þetta hana. Ekki langskóla gengin í markmannsfræðinu. Það sér að seint geimun og það fyrir þetta yfir, svona dippar yfir Damir. Já, líka bara spurning hvort að Gulli sé hrættu við vindin og standi þærlega aðeins aftalega. En ef þú ert aðeins framar þá lokar þú leiðin að markinu. Og þarna finnst mér markmanni að taka þetta skot. En vissulega var skotið. Tíma þarna en hann ætlaði við sjáum hvað hann duglur, vinnur boltan af Pétri, kemst framhjá Jóni Ragnar, komin inn teir og skotir gert framhjá, vel gert hjá Sehab Saheti Tabar klaufalegur hefði jafnvel mátt taka eitt skref í viðbótinn í teginn. Já, já, þetta er vinstri bótinn, heldur honum aftur á vinstri, kemst fram Jón Ragnar og aftur Kloppi og æfingasvæðinu sjáum hér, Sehab, hann tekur þetta og situr hann fastan í mark, sá þennan bolti yfir vegginn. Já, fínasta spyrna og það bóti boltan að hafa nóg. Þetta eru góði boltar. Já, hér er Sehab með sendinginu Arnór Gauta. Arnór er ösku fljótur, tekur boltan ekki alveg nógu vel með sérna, sendir hann frábæra sending fyrir markið, Sehab í dauð og færa lítur á skora. Arnór Gauti Ragnarsson með frábæra sendingu. Vel gert.